Ukhamataw aka alwana wakichäwisampi kutt'anitaski Bolivia TV uñtaniri munata marka markachirinaka. Niyawa jiwasampi jikxatasxi yatichiri Vidal Usnayo Poma, jupaxa, jupampixa sapa miércoles urunakawa aymar arusata yatichäwixa utjaraki. Ukhamapirwa jupasa aksa tuqina niya jikxatasxaraki, yaqha amtanakata yatichäwiwa utjari sasina jupaxa saraki, ukhama jank'akipuni arunt'asiñäni. Jilata Vidal, walikpuni, mayampi wakichäwir purt'antaxa, arunt'asiñäni uñtaniri marka markachirinakampi. Suma aski urukïpanaya taqpacha Bolivia TV uñt'anirinaka, kullakitanaka, jilatanaka, waynuchunaka, ukhamaraki jiliri tayka awkinaka, jumanakaw arunt'atäpxta, ukakaraki jilata Edwin, aski suma urukïpana taqinitakisa. Jallallakïpanaya, jilata Vidal, walikpuni purt'aniwaytax sasin juparusa katuqt'añäni. Jilata, jichhüruxa kunxatsa yatxatawayañäni. Amigos, amigas, bienvenidos a su espacio de enseñanza de la lengua aymara por Bolivia TV. En su programa Identidades, hoy vamos a estar viendo cómo decimos en aymara los diferentes insectos que vemos en, ¿no? Puede ser en el altiplano o los valles. El valle, ¿no? Ukhamaw jilat, uka tuqitwa, ¿no? Los insectos, ukat aymaratxa sutincht'atarakipï, laq'unak, maymayan laq'unaka, jan ukasti pankatayanak sasinsa mayninakasa apnaqapxarakiwa. Ukhapuniskiwa, niya uksa tuqin uñjtan laq'unaka, insectos, yaqhipanakax sarakiwa, pankataya sasinawa yaqha markanakanxa uñt'apxaraki marka markachiri. Ukhamax jank'akipuni jilata Vidal, yaqha diapositiva tuqimpi sarantañäni. Iniciamos entonces con este aprendizaje de vocabulario básico o reaprender algunos nombres que nos hemos olvidado. Vamos con la siguiente imagen, por ejemplo, para ver tres insectos muy comunes en el área. Puede ser esto el altiplano, valle o los yungas. Utjapuniwa, utjapuniwa mä k'isimira. Ukhamaw. Jan ukasti k'isiwillu, k'isiwallu sasin sapxarakiwa, ukax utjapuniwa. ¿Para qué manejamos el término k'isimira o k'isiwillu en aymara? ¿No? Para hormiga, ¿no? Para la hormiga, ¿no? Entonces, hormiga en aymara, ah, k'isiwilla, ¿no? Ch'iyar k'isiwillu, wila k'isiwillu sapxaru, jisk'a jach'anakas utjarakiwa aka k'isiwillu, k'isimira, ukaw jilpacha apnaqt'ataraki. Ukhapuniskiwa. Yaqha laq'usti utjarakiwa akaxa, hasta panqaranakar sariri, jiwakiwa akaxa, t'akuripï, pilpintu. Ukhamaw, kunayman samininakaw utjarakix, ¿no? Bolívar sapxariw aka yungas tuqin uñjirït nayaxa, Bolívar ukhamas utjarakiw akaxa, ña laram saminis utjaraki, q'illu saminis utjaraki, ch'iyar samininakas utjaraki, pilpintu, para referirnos a mariposa. La mariposa. Entonces, mariposa en aymara, pilpintu. Pilpintu, ukhamawa. Ukhamawa. Ukatxa utjarakiwa, kimsïrinxa utjaskiwa, kusi kusi. Kusi. Kusi kusi. Ukawa ch'iyarus utjaraki, jach'pachanakas, janq'u kusi kusinakas utjaraki. Sarawisanxa jilpachaxa janq'u kusi kusixa uñsktam ukasaxa, waliskanisa, askinsa saraskätamxa, sasina. Kusisïtaw, sasina. Kusisïtaw, ukasa, ukhama jilpach apnaqata, ¿no? Ukhama, ukhama. Ukat akhama ch'iyar kusi kusi, llakirakisa, sasinsa utjaraki, ¿no? Kusi kusi para referirnos a la araña. Araña. Para la araña, ¿no? Entonces, jach'a jisk'anakaw utjaraki, ¿no? Ukhamaw, ¿no? Entonces, araña en aymara, kusi kusi, ukawa, jilata kullakanaka. Vamos con otra diapositiva, continuamos viendo. Jichhaxa jiskt'asiñänipï, ¿no? Jiskt'anakaw utji. Akanxa mä jisk'a jamuqaw utjaski ch'iyarata, kuna ch'iyarapachas. Kunas akaxa, kunas aka laq'uxa, sasinsa jiskt'asiraksnaw. Kamsatasa, kuna sutipaxa. ¿Qué es esto? Dice, ¿no? ¿Qué es esto? Aunque kuna laq'usa, ¿qué, no, insecto es? Kamsnas jilata Edwin. Niyawa uñtaninakax sapacha k'isimirarakisa, sasi. Ah, k'isimirarakisa. Ukhamaw chiqpachansa k'isimira ukhamaw sutipaxa aka laq'unxa. Khaysanxa uñstaskarakiwa mayaxa, t'aknuqir sasipkayasmawa, sasipkayasmawa, ukaxa kunas akaxa, kunapachas ukaxa. ¿Qué insecto es esto? Saraksnaw janicha. Ukhamaw, ¿no? ¿Qué es esto? ¿Qué insecto es esto? Ukaxa pilpintuwa. Ah, pilpintu. Ukaxa pilpintuwa. Eso es una mariposa. Ukaxa. Ukhamawa. Ukhamawa, jilata kullakanakamp thapt'añäni. Sarantaskakiñäni juk'ampi arunakampi. Ukhapuniskiwa. Yaqhampiraki, vamos con otra diapositiva. Vamos a ver más vocabulario, más palabra para conocer los insectos. Ukhamawa. Aka jilpachan utji, utanakan hasta juti, kunasati hasta yaqhipan jach'asa, jisk'asa utjapuniwa, chichillanka. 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 Para referirnos a la mosca, ¿no? La mosca. La mosca en aymara, entonces, chichillanka. Ah, uka chichillankanaka, t'aknaqapuni, ¿no? Ukaxa hasta Kawkhantix jan utji yungas tuqin jilpachansa, waljapuni utjaraki chhichhillankhanakax. Manq'anakaru sarxataki ukax. Manq'arus sarxatakipini. Yaqhipan manq'arus mantxiri. Ukhamapuniskiwa, yaqha. Yaqharaki akaxa chhixwiriri. Ukawa yaqha laq'uxa, t'aktiri laq'uxa, chhixwiriri. ¿No? Entonces, eso especialmente en el altiplano, en los valles, hay en los ríos, ¿no? O en las pampas, chhixwiriri, en el valle, ¿no? Libélula, ¿no? Para la libélula, ah, sí, sí, entonces en aymara, chhixwiriri. Viene también de esto el nombre de, ¿no? Lo han llamado al helicóptero, a ese medio de transporte. Chhixwiriri, sixiriri, por su forma, ¿no? Parece las hélices de un helicóptero, ¿no? Esa es la forma de helicóptero, también se le conoce a este animalito, ¿no? A este insecto. Ukhamaw, chhixwiriri para la libélula o para el helicóptero. Kimsïrikan utjarakipï mamuraya. Inas jumaxa yaqha sutimpi uñt'irista jilata, jilpachanxa mamuraya, ukhamaw apnaqata para referirnos a la abeja. Abeja. ¿No? Wali wakiskiriw aka laq'ux yamakisa, misk'a lurchixa, misk'ixa askirjamaw jiwasaru qullasiw tuqisa yanapt'arakistuxa, ¿nicha jilata Vidal? Ukhamaw wali irnaqirinakaw sapxaraki, misk'ichiri sasinsa sapxaraki yaqhipanxa. Mamurayjama irnaqañap sasinsa sapxaraki. Ukhamaw mamuraya. Ukhamawa sutinaka amthapt'asktana, chhichhillankanaka, chhixwiriri, ukaraki, ukhamaraki mamuraya. Vamos con otra diapositiva para seguir aprendiendo más sobre los insectos. Ahí está. Akaxa. Khitis uka. Khitis uka, ¿eh? Mä laq'uwa. Mä laq'u. Laq'u. Lonqho laq'urakisa. Lonqho laq'u siwa, laq'u. Para referirnos al gusano, cualquiera sea esto, gusano en general, en aymara, laq'u. Laq'u. Ah, ch'uqis laq'untatänawa satawa, ¿no? Cuando se entra un gusano, la papa gusanea, laq'uniwa, ¿no? Wali laq'uniw ch'uqix chhamarax sasin, laq'u. Uka laq'uy mantixa, ¿nicha? Laq'unakaw manti, aka laq'uw manti, ¿no? Laq'u satwa. Wali k'uchikipi jupa ancha, ancha ya está. Wali lonqhurak sista, jilata. Yaqha ña uka kipkaraki, akaxa sillq'u. Sillq'u. Uka jilpachansa, kawkhanti muriki, sach'araña, ña jallus purk ukasanakaw jilpach utji, sillq'u, para referirnos a lo que es la lombriz, ¿no? Lombriz, la lombriz, así es. Sillq'u, entonces, eso es otro de los insectos. Wali, aka sillq'ux yamakisa, wali munatawa pampanakan, illunakanxa, kunatix askirjamaw laq'aru muxsachi sapxiwa, ¿nicha? Muxsachi siwa, wanuchisa, wanuchi. Wanuchi, ukhamaw siwa. Askini achunakas achurakix, ¿nicha? Ukhamaw, yaqhipanxa akxa alaqat uywapxi sipi. Ukhamaw, uywapxi, uywapxi uchaxa. Aka sillq'unakxa, ¿no? Lombriz de, ukhamapi, aymar sutinxa, sillq'u, sillq'u. Yaqha kimsïrikasti utjaskarakiw, aka janikiw munatäkit ñasa, uñisitawa. Akax khitin k'utipas. K'uti. Anu k'uti, phisi k'utich. Akaxa. Una k'utis. Chiqpachansa k'uti ukham, ¿no? En general, ¿no? K'uti. Para referirnos a lo que es la pulga. Pulga, así es. La pulga. Jaqirus makatarakixa, ¿nita, ja? Ukhamaw, jaqisa makataraki. K'utiniraki, ¿nicha? K'utiniraki yaqhipanxa. Ukat k'uti para referirnos a la pulga, ¿no? Así es. Entonces, ahí conocemos nuevamente laq'u, sillq'u, k'uti. Para estos insectos que estamos viendo acá. A la siguiente. Vamos con más. A ver, qhipanakaka, ña tukt'ayañäniwa, laq'unaka kawkïrisa. Ahí está. Qampu. Ña kusi kusir uñtatawa. Akaxa jach'awa, t'arwan ukhama yaqhipan. Mulljasin yaqhipanak mä akatjam uñstira jach'aya. Qampu, para las tarántulas, ¿no? Tarántula en aymara, entonces, qampu. Araña, también sarax. Araña grande, jan ukasti tarántula. Ukatakixa qampu, ukhamawa, aymaranxa sutichata. Yaqharaki, yaqharaki, akaxa sipi. Sipi. Uñjiritat juma jilat. Janiw, janiw amtaskta aka laq'uta, kawkïris akax. Akaxa yungas tuqin jilpacha, qhirwa tuqin utjpacha ukaxa, ñasa utaru mantir ukata hasta. Jiwayta ukasa walpun thuskiri siwa. Uñjiritat. Janiw, janiw. Akaxa cucaracha. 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 Ya, ya, ya. Ukat akhama jach'a, este, ukat taqhatatas, jiwayatas ukasa wal thuskatati. Wali. Akax manq'anakaru sarañatix, wali muxsa manq'anakaru, ¿nicha? Ukhamaw, ukat jach'pachakirakiw, jach'pachakirakiw, jilpachanxa yungas junt'u markan utji, uñjirita, aka sipi, uka janikipi, aka suni uraqinakanxa ancha uñjatäkita. Aka Chukiyawu manqha markansa utjarakpacha, utjarakpachänwa, ukhamaw, ukhamaw. Utjaskchinasa. Yaqha laq'u. Qhipqhipäka, t'isku, t'isku. T'isku, t'isku. T'iju, t'iju, sasin ist'arakirïtwa, para el saltamonte. Saltamonte. T'isku, t'isku. T'iskt'as, t'iskt'as jaltawayaxa. Jaltawayaxa. Ukhamapi, may thuqtas, thuqtas hasta chhaqtawayi. Ukhamawa jilata Vidal. Saltamonte. Ukhamaw. Ukhamaw maymaya laq'unaka, insectos, uksa tuqita yatiqt'asktana arunaka, jichhasti yaqhampi sarant'arakiñäni. Vamos con la siguiente diapositiva. Ahí está, ukhamataw aka alwana marka markachirinaka laq'unakatxa yatxatasktan, laq'unakaxa jani ch'akhanakani, yaqhipax ch'akhanakani, ukhamay utjix, ¿janicha? Jilpachanxa ukhamawa. Akaxa yunga junt'u uraqinakana, qhirwa uraqinakana, ukhamaraki altiplano thaya uraqinakansa, aka laq'unakaxa utjarakiw marka markachirinaka. Ukhamatawa aka alwanxa yatxatasktan jila kullakanaka, wali wakiskiriw, yaqhipa wawanaka sullkanakasa, janiwa laq'unakatxa uñt'apkarakit, ukhamapin jupanakax jichhaxa yatxatxapxani, uñt'xapxani aka laq'unakatxa, jilata Vidal. Kunjanisti akaxa kusi kusi, k'isimira, chhichhillankha, k'uti, lap'a ukasa wali uñt'atawa utjiwa, ukaxa utjawisana, pampanakansa utjapuniwa aka laq'unakaxa, jilata Edwin. Ukakipkaraki markachirinaka amthapt'añäni, kunasati uñjtan, kusi kusirakisa. Jan ukasti, chhichhillankhaw, kunti sapa ratu uñsti mä chhichhillankhasa. Ukhapuniskiwa jilata Vidal, wali wakiskiriw uka tuqita yatxatañ sasiñäni, inasa con otra diapositiva, vamos, así. Vamos con la última. Ukhamata juk'ampi yatxatañataki marka markachirinaka. Jilata Vidal, kawkhanakansa akhama laq'unakxa yatxatapxaspa uka tuqsa uñt'awayarakiñäni, tukuyañataki. Akaxa pä jiskt'ampi tukt'ayañäni, kunasa akaxa, kunasa aka laq'uxa sasinsa uñist'ayaskaraktanwa, t'aktiri ña akaxa helicóptero ukhamaw sasipkayasmaw akaxa, kunasa kamsatas aymaranxa aka libélula ukatakixa aymaranxa. Sixiriri. Sixiriri, ¿no? Sixiriri, chhixwiriri, uka paypachaw apnaqata, uka laq'utakixa. Khä tuqinxa ña qhipa tuqinxa, kunasa aka laq'uxa, ukaxa, sellq'u, sellq'u. Ukhamaw. Ukhamaw sutipaxa, ¿no? Sellq'u, ukasa, amuyatasa, jiwasansa, purakasansa utjarakiw maymaya laq'unakasa, janitaxa. Uka jiphillisansa, uywanakansa utjaraki t'allpha laq'u sasinsa, uka sellq'unakas utjarakiw. Ukhamaw jilata Vidal, ukhamatawa marka markachirinaka aka alwana laq'unakxata yatxatasiwayktan. Tukuyañataki, vamos con la última diapositiva, ¿janiti jilata Vidal? Qhip qhipa ukampi tukt'ayataskaraki, jumanakati juk'ampi yatxatt'añ munapxaraksta akaxa, ¿no? Para poder ver estas en otros espacios, para poder ver quizá en formato video, en formato imágenes, o quieren hacer consultas, pueden acceder también a la red social que es Aymar Aru Yatiqawi en Facebook. Entonces, ahí podemos estar haciendo, interactuando, ¿no? Con los que nos siguen, con las personas interesadas, ahí está en Facebook principalmente, Aymar Aru Yatiqawi, ukanwa aka jamuqanakasa apkatt'ataskarakini. Facebook tuqinsa, TikTok tuqinsa, mantataskaraki, YouTube tuqinsa. Jichhaki, ukhamawa jilata. Kuna jursa usantanipxaspa jilata Vidal. Akaxa 67 32 91 43, uksa tuqinwa WhatsApp tuqinsa jawsant'anipxarakispa, inasa kuna kawksansa yatist'añas wakisirakchi, ukatakisa aruskipt'askaraksnaw. Ukhapuniskiwa marka markachirinaka, ukhamatawa aka alwana yatintawaytan laq'unakara sutinakapxa, ukhamatxa janipuni armasipxayäniti, yatxatapxapuniñäni sapürurjamasa, saskinawa aksa wakichäwitpachasa jumanakaru saritapxarakta. Jilata Vidal, sarawayxañäni. Sarawayxañäni, jutir miércoles urkamäpanaya. Jallallakipan, jikisiñkamaya marka markachirinaka. Jallallaki.